êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êmiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êmiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk mđing hmư̆. Sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News leh anăn sang đŭng asăp blŭ msĕ si kênh ih, si ngă, ñu. Doctor Free News. Doctor Free News. Snăn găp djuê êpul lah. Snăn ti hruê anei, kâo thâo kâo ƀuh mrâo kâo mâo mă msĕ si klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn ti ala čar dap ngư jih jang ti Gia Lai, snăn ñu nao duah msĕ si Ama Măp. Ñu čiăng lŏ mă krư̆ dơ̆ng, čiăng lŏ ba sang war dơ̆ng. Snăn mâo 9 thŭn krư̆ leh, snăn gơ̆ huĭ snăk dôk hlăm ƀuôn sang, dôk yang ƀuôn găp djuê êpul lah. Snăn digơ̆ čiăng đuĕ. Ƀiădah amâo thâo bĭt êlan đuĕ, amâo thâo bĭt êlan nao ôh, snăn jih jang klei anăn. Knŭk kna klin tui prŭng, tui prah, tui duah, čiăng lŏ mă krư̆ dơ̆ng, ênguôt snăk. Snăn jih jang drei ƀuh kơ klei ñu pia anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn drei jing hruê anei dôk huĭ kơ Yuăn mă krư̆, mă kđăl, mă msĕ si čăm biêng, đa tơl djiê ƀơ sang war msĕ si mục sư Đinh Diêm, dŏ hriê Quảng Ngãi dih ênguôt snăk găp djuê êpul lah msĕ snăn. Snăn kâo êmuh ih wa ñu, si ngă ti plah wah ti ala čar dap ngư drei ti Gia Lai hruê anei, si ngă knŭk kna Yuăn klin dôk rŭng ba, dôk ngă jhat ƀai kơ drei. Ih thâo mơ̆? Ya, ñu ngă anăn jing ñu ngă ktang kơ anak ƀuôn sang, ktang anak plei pla ta, jing ñu ngă lĕ, jing lĕ anăn ƀing ană čư̆ čan ta, jing anăn ñu huĭ ƀing ta mă tlei lăn. Dŏ klei ñu ngă ih. Klei ngă anăn. Yua anăn yơh jih jang anak ƀuôn sang ta jing anăn đĕ bưl ngăl yơh, jing ñu mă dơ̆ng, ñu mă jing anăn mă krư̆. Yua krư̆ kơ lĕ. Jing pô juă yơh, jing anăn ngă leh klei soh kơ ƀing ană čư̆ čan ta. Jing pô juă mơ̆n, jing kơnh mă kơnh pô juă pơdjai kơ ta. Anăn anăn. Cộng sản Việt Nam anăn ñu ƀu čiăng ôh anăn ƀing ta đăo. Ñu ƀu čiăng ôh ƀing ta anăn, huĭ ta đăo čiăng thâo klei pơhiăp Aê Diê, čiăng ta thâo hluh mơ̆ng klei mă bruă ngă ƀăng lăn čar ană Dega ta. Ñu čiăng ƀing ta anăn mă bruă klei gĭt anei jing tui hơjŭng rơ̆k. Ñu ngă alŭn jŭ nanao yơh, ñu čiăng leh anăn. Ñu ƀu čiăng ôh mơ̆ng klei ta đăo anăn čiăng ta leh, čiăng Aê Diê dôk mbĭt mơ̆ng pran jua ta, ñu, čiăng ta đăo anăn čiăng bi băng ană čư̆ čan ta čiăng thâo hluh klei mă bruă ngă. Jing ñu ƀu brei ôh. Ñu ngă klei anăn đăo anăn jing anăn ñu ƀu brei ôh. Jing ñu ƀu brei anăn jing leh anăn ñu ngă ktang kơ ƀing ta. Ngă tui juă ngă jhat kơ ƀing ta. Mă krư̆ đăl mă krư̆ đăl ƀing ta. Yua anăn. Snăn, phung găp djuê êpul, miêt wa, miêt neh prŏng ayŏng amai adei. Dih hmư̆ leh dua ayŏng adei hmei yăl dliê, msĕ si wa ñu lač anei. Si ngă, ñu ngă jhat kơ klei đăo, si ngă ñu amâo brei drei nao êlan kpă ênô êlan jăk siam ôh. Ya ngă ñu čiăng brei tui êlan ñu. Tui si ngă, lăn ñu mă jih, ala ñu mă jih, klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh, ênguôt snăk. Snăn ƀrư̆ hruê ƀrư̆, klei jhat ƀai ñu ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ñu msĕ si krư̆ đăl drei, ngă jhat kơ drei. Snăn drei amâo mâo lŏ mâo êlan klei hdĭp, amâo lŏ mâo êlan klei mda ôh. Snăn jih jang klei drei si ngă, sa kdrêč phung drei mbăng hdĭp đuĕ ti ala čar Campuchia. Sa kdrêč phung drei mbăng hdĭp đuĕ ti ala čar Thái Lan. Sa kdrêč si ngă drei ƀuh, ñu mă, ñu čăm, ñu biêng, hlei phung amâo thâo bĭt mjing ôh, amâo thâo đuĕ ôh, msĕ snăn găp djuê êpul lah, drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn jih jang klei anăn si ngă, drei ƀuh hruê anei, kơ klei knŭk kna klin plah mmiă lăn ala djuê drei, mă čhĭ drei kơ Arăp Siut, leh anăn msĕ si ngă lu mta bruă jhat kơ drei. Si ngă, drei đăo kơ Aê Diê drei ƀuh anăn lu snăk. Ti Phú Yên dih, si ngă ñu ngă, ñu nao msĕ si đŭ gơ̆ 4 triệu ti sang nai blang, Sông Hinh Phú Yên, ƀuôn Pưng, Ea Lâm Sông Hinh Phú Yên. Ênguôt snăk. Amâo mâo ôh dŏ mă, dŏ prăk đŭ anăn. Ñu nao amâo djŏ lŏ ƀiă ôh. 300 čô, 400 čô mtam bŏ ƀuôn sang. Ñu tăp thê jih dŏ ñu pia dŏ mạng dŏ wifi anei. Sóng anei, điện thoại anei. Ñu nao mŭt yơh. Leh anăn Gơ̆ amâo mâo dŏ brei ôh đŭ 4 triệu, mă hĕ êdeh Honda gơ̆ ênguôt snăk. Bi hruê anei msĕ mơh. Ti Gia Lai si ngă, msĕ wa ñu anei lač, amâo mâo klei êngiê ôh, lăn ala jih leh klei đăo amâo brei ôh. Brei drei ngă bruă jhat, brei drei mnăm kpiê, brei drei bi čĭk bi čăm, dŏ anăn cộng sản čiăng. Leh anăn si ngă, msĕ si kâo lač knuê, ama măp gơ̆, krư̆ leh 9 thŭn. Lŏ tui duah, lŏ čiăng nao mă, lŏ krư̆ mơh gơ̆ đuĕ dăp ƀơ pưk, đuĕ dăp ƀơ hma yơh hruê anei ênguôt snăk. Snăn si ñu srăng jing klei anăn. Anăn drei ƀuh leh. Snăn si ngă, arăng lač leh kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, hlei pô anăn jing Amêrik leh anăn msĕ Liên Hiệp Quốc. Ih jing sa boh čar ngă jhat kơ phung đăo. Ih jing sa boh čar msĕ si čhĭ mnuih. Snăn hruê anei arăng dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam jing mrô tlâo kơ klei čhĭ mnuih, leh kơ klei jhat ƀai ngă msĕ si kơ phung đăo, ktư̆ juă mă krư̆ đăl phung đăo. Snăn arăng dưm ñu danh sách CPC, leh arăng msĕ si tơdah ñu amâo mâo bi mlih ôh, ñu amâo mâo kdŭn ôh bruă anăn arăng srăng dưm ñu bruă mkăn hĭn. Msĕ si ñu pia Magnitsky, Magnitsky anei lĕ arăng cấm vận Việt Nam, hoàn toàn arăng cắt đứt jih, snăn Yuăn ñu huĭ snăk hruê anei. Si ngă, jih kơ klei ñu huĭ. Si drei ƀuh, snăn ñu mă hdơ̆ng găp ñu hruê anei. Kơ klei sun ngăn, drei ƀuh leh. Lu snăk, Bộ Ngoại giao, Bộ Y tế, msĕ si Bộ Đăng kiểm, leh anăn dŏ, msĕ si giám đốc dŏ, anei dŏ Vietjet, tổng giám đốc, mă leh mơh lu snăk mă, yua ya ngă, kơ klei sun ngăn, kơ klei ktư̆ juă anak Đêga čư̆ čhiăng. Dơ̆ng mơ̆ng Bộ Ngoại giao arăng mă êlâo, chuyến bay, ñu pia, msĕ snăn. Snăn hruê anei, msĕ mơh. Anăn jih jang, anăn jing ti, msĕ si ala dăp kngư čư̆ čhiăng, ti Gia Lai wa ñu. Ti Dak Lak kâo msĕ mơh. Amâo mâo mdei ôh. Ti ƀuôn Čuôr Knia gơ̆, ti ƀuôn Kŏ Mleo gơ̆, ti ƀuôn Ea Khit gơ̆, nanao, nanao mtam yơh. Anăn knŭk kna lač tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tuân theo dŏ luật điều 18, atŭt 18 kbŭt čar gŭm. Amâo ƀuh, tự do bắt bớ, tự do tù đày, tự do đánh đập cho đến khi chết. Mâo dŏ anăn, tự do dŏ klei kơ êngiê klei đăo, amâo mâo ôh si lač wa ñu. Snăn yơh Yuăn klin ngă drei. Tự do tịch thu đất đai, Hoàng Anh Gia Lai, tỷ phú, thu jih mtam. Lăn Gia Lai, lăn Dak Lak. Ƀuh yơh, ti Dak Lak hlei pô anăn jing msĕ si xanh liễu ñu iêu. 500 hecta ñu ký hợp đồng hŏng nhà nước ñu pla cây keo. Còn 800 hecta ñu amâo ký ôh. Ih ƀuh yơh, anăn jing dŏ lŏ, anăn yơh ƀuôn sang drei, knap snăk, mñai snăk. Si ngă, msĕ si ih mâo êmô, tô hmô, ih ƀuh rơ̆k amâo brei ñu ƀơ̆ng, snăn yơh ƀuôn sang drei. Ti mâo hma, ti mâo pưk, nao lăn anei dliê 661, nao lăn anei lăn kiểm lâm, snăn ƀuôn sang yang ƀuôn drei ênguôt snăk. Hdĭp dleh dlan mơai amâo mâo klei hdĭp, snăn jih jang klei anăn drei đuĕ, djŏ mơh wa ñu. Bi leh drei đuĕ snei si ngă. Si dôk pơmĭn wa ñu, drei ur yơh, drei hưn yơh. Čiăng kơ kbŭt čar gŭm thâo, leh čiăng kơ arăng mkra djŏ mơh. Arăng srăng mkra kơ sa hruê êdei ƀiădah ka truh mmông. Drei ƀuh leh găp anei jih pula, msĕ snăn. Snăn, anei kâo lŏ čiăng êmuh ih wa ñu. Si ngă jing Yuăn ñu ngă kơ drei msĕ si hruê anei. Ñu mâo klei mdei mơh hĕ amâodah ai, leh anăn si ñu srăng jing Yuăn klin hŏng Liên Hiệp Quốc knhal tuč, tơdah ñu amâo mdei ôh ngă kơ drei. Anei, jing anăn, ñu amâo mdei ôh. Jing kâo ƀuh kâo pô. Truh tơ leh anăn hlâo dih anăn thŭn 2075. Kâo ƀuh kâo pô anăn, ƀuh mâo mnuih hlei ôh, tui čuă ngă jhat ta. Truh ră thŭn 87, jing ƀuh mâo ôh mnuih tui čuă. Truh leh, jing anăn, mâo leh 95, jing mâo leh. Mâo tui čuă. 1995 ah? 95 ah. 95. Jing mâo leh. Jing kâo ƀuh kâo pô leh jing anăn. Yua anăn hgĕt mơ̆ng klei đăo ta anei. Mơ̆ng klei đăo ta jing leh mơ̆ng anăn yơh kâo ƀuh anăn mơ̆ng klei đăo kâo prŏng dih, kâo prŏng dih. Jing kâo ƀuh kâo pô anăn arăng ngă jhat ană ƀuôn sang ta. Jing leh yua kâo pơmĭn leh kâo yua anăn hgĕt arăng ngă ană ƀuôn sang ta anei. Yua anăn teh mang ană anei ñu. Anăn teh anăn pưk sang ñu, pô sang ñu. Anăn teh anăn plei pla ñu pô Hà Nội anăn. Jing ƀuh mâo leh hgĕt leh. Anăn kâo tĭng anăn. Anei anăn ta leh truh dơ̆ng thŭn 2000 anăn, ƀuh kâo pô anăn. Thŭn 2000 anăn sa dơ̆ng ƀrô. Bi mă ƀing ană Đêga ta. Čiăng nao sang tù dơ̆ng yơh. Čiăng pơdjai dơ̆ng yơh. Hăn. Yua anăn mơh kâo pơmĭn kâo anăn. Bruă anei anăn ƀu djŏ leh anăn leh thâo luč ôh, bruă anei ñu pơdjai nanao. Pơdjai nanao ană Đêga ta. Yua anăn yơh, kâo pơmĭn kâo pô, kâo ƀuh mĭn. Ƀuh kơ pô, jing kơ ƀuh thực tế, ayŏng adei ta lu djai sang tu. Lu djai, lu djai sang tu, ngă drao, ngă drao gang, ngă djăp mta ñu ngă yơh. Yua anăn, wai, yua, bruă anei ñu thâo bi dơi ta ôh. Ñu thâo bi dơi ôh. Anăn, rĭm blan, rĭm hrei, mlam yơh. Ñu ngă nanao yơh. Ngă nanao yơh. Ngă nanao ƀing anăn ta lĕ mơ̆ng tơña Dega ta. Ñu ngă čiăng ta djai jih. Ñu mă leh lăn ta. Djŏ leh. Kâo ƀuh snăn mơh. Snăn jih jang drei hmư̆ leh msĕ si wa ñu Ama Kiên ñu ră ruai. Ñu čiăng lĕ mục đích ñu lĕ Yuăn klin Việt Nam, ñu pơdjiê jih ta, djŏ wa ñu. Mă ƀơ sang krư̆, mă ƀơ sang tu ba ngă êa drao gun teh djiê ƀơ anăn đa msĕ Đinh Diêm, hruê mbruê djiê leh lah, mục sư Đinh Diêm. Snăn drei ƀuh ênguôt snăk. Ñu krư̆ gơ̆ 16 thŭn ƀiădah ka jih ôh mrâo năm 2018 ñu mă djiê djŏ ih lač. Snăn jih jang klei anăn ñu amâo mdei ôh tui si wa ñu lač. Ƀiădah drei ƀuh leh ñu amâo mdei tŭ mơh. Snăn ala čar rŏng lăn hruê anei arăng dôk theo dõi, arăng dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, một cái nước cần theo dõi quan tâm đặc biệt, kyua klei êngiê klei đăo amâo mâo ôh. Mrô sa, tal dua kyua kơ klei čhĭ mnuih, čhĭ Siu Suôn djiê ti Ả Rập Xê Út, kăm ni jupul am msĕ snăn. Snăn klei čang hmăng drei mâo. Yua ya ngă, drei jing pô lăn, drei jing pô ala, drei jing ñu pia msĕ si mâo phŭn, mâo êdŭk drei amâo djŏ ñu pia ti Hà Nội ôh drei. Ti Dak Lak, Yuăn nao bi mdjiê drei, Yuăn nao ngă jhat kơ drei, snăn knhal tuč drei mâo klei găl, mâo klei dưi, kăm ni jupul, ƀiădah ka truh mmông ôh. Snăn hruê anei, arăng wĭt lač ƀiă kơ knŭk kna Yuăn klin, klei bi mdjiê drei, klei kăm ghă drei đăo Aê Diê, snăn ñu nao vì luật CPC. Leh anei knŭk kna Yuăn klin, arăng srăng trŭn kơ ñu luật Magnitsky, amâo mdê ôh hŏng Ukraine, drei kăp dlăng, msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blŭ, Êđê Mdrak News, leh anăn msĕ si kênh êwa ñu. Dakto Free News. Dakto Free News, dua ayŏng adei, dŭm anăn, lač jăk lu. Ƀuôn krŭ Dega tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap mưh k'ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei săm trŏ. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega.